www.ndizitv.net namba yesimu 0792192834 na bako tulikera ujumbe nyengoto tevi mambo iko namna gani chitariki manaka koko tevia ni 2022 mutinyukianda omwako yiga wechiru 2024 karibu sana pastor. Asante sana mokomore abantu biyabale karibu sana asante sana so ase faida yo muligereria bono nabogo chaka na introduction ototevia sekwarule kanisa okorandia kisha baadaye utupeleke kwa neno na tutabarikiwa wote kwa pamoja. Karibu sana. Biamono oyo minto dipo nyasanya aso ko ngali bagiriga na ukwana lingana nyasaye uchasa abantegerete asindis TV awale ime ya Kenya na isiko ya Kenya na mwakrinya sasa njokoba Kenya sae oito anyareko bako basiseni asa marieta yongoro kwa Evans Abuga Milera omo paso keroka PH Church na ende omo overseer which kanza cha PH Masaba North no nda keroka ngurande dingana lianya sai gomo na wasini ekeroto kuchikunyala kwa togo sanga amo dingane liga emambi abono asi ubuya wenye sai igonale ngekugania toligererie asamani kama chenu asegetabu gya Timotheo ya kabere isato 14 mpaka 15 na ibere ende tonyaka ko batogo sesenigwa ile yo kwana iga kolende aye ogenderere ase aya kworokeretiwe na koyaenekia gokumanyanga nkorwa asengu kweorokereretie na kikorwa obwana bwao nomanyete amaliko amachenu ayaranyane gokorongeya goika onyole ogotoleka asokwegena kole ase Kristo Yesu kera liriko liutire nomuika onyasaye na lyo liranyale gotworokereria na gotukulira na gototogonyera na gototangana ase oburunge elinde omuntu nyasaye abe oikeraniwe oisanekiwe anyale gokora kera ogokora okuya neryo nalyo lingana lya nyasaye tugango tunyaka batogusaba omonene aserieta lya Yesu nakumakine nene nagotogira singinchu byabwao imambi yabono karonda igase TV ya Ndisi TV ngokwana lingana lyao buna eli Paula ukwana utese Timotheo na manyirenga nyasaye ngoti botosese nyora asema bilega elinde bakonesiko bigotigarebe na sabirenga okuna abantu bao ababarwale tase kinyomba nyegitari ababachandegete gana lyo monene negene gotira seringana lyao ngoti koleta lira machiwa maya aserera Yesu Kristo na sabire na kwegena na kero yo ntegerete ateba mina emambi yabono ondagete gukwanira igoro yobuya weringana lya nyasaye obuya weringana lya nyasaye ate twasomire Paulo okworokererya omwana oye omoke bwokwegena okurukwa Timotheo okomotebenga ekerogende ukina ase okwegena okwekoringana lya nyasaye inyoranga nkorwa ase montoki kweorokererya lingana lya nyasaye na ekeragende kumorka lingana lya nyasaye akaenda komotebenga lingana lya nyasaye igoli utire no mwikomo chenu iranyale gotorongiya na gotorokereria asayale amarunge erindo monto nyasaye anyale koba nga onyale koba gabo ikeraniwa musani oyo ntegerete kurwa Ndisi TV andonsi asole onda dengo tebinga lingana lya nyasaye na liluka liranyale koba ligonchora mwanya bantu na komokora koba oyoromu yago etania kende gyonsi asense yiga na lingana lya nyasaye ekero kolisoma
tokori manyaye gwikota tia gwasangirie oyo konyara kabaga okworokereria oyore iso okemoika. Timotheo na bwate Paulo oyorenge ise kemoika ntobwate abatata ao ekero torasobo ikobwense ntobwate abatata bali bagotoibora biological fathers ntobwate abatata bedingana de Nyasaye ntobwate abatata balia batoibora tobokemoika ntobwate abatata bali bakunyara koba tokoronga destiny connectors or destiny helpers. Nonda do tabinga Timotheo ni abate isoke muikole ndikoro kwa Paulo na ende kumunyori ale ngankuru asengu anyate kwa korokereri nganeriga oyolenge ngina koro na boigo orenge ngina arois awa moro kireki ngana de Nyasaye ase obosaye bwaye onda ketengo tebiga lingane de Nyasaye tokonyara kwa to kworokereri na bukina se ngane riga lingana de Nyasaye lorigo to boroso bwekene bwe Biblia lingana de Nyasaye onye gotaite dibe erienge nchene asoruma wao goikomanyenga lingana riga origo toa oboroso bwekene bwe Biblia nekoro lingana de Nyasaye atoiro boroso bwekene bwe Biblia Biblia otabakurwa sikitabu kya Yohana 15:2 inga mochenwe aselingana nelingana liane neliekene lingana Nyasaye oligo tochena lingana Nyasaye naliekene igona musamengo abiyabono onye botage totwaro obuyase nkayao onye botage totwaro obuyase familia yao onye botage totwaro obuyase okoregasi manyanga lingana Nyasaye naligo kwa oboroso bwekene ndobwate biene binge asogo kolemeremo tobwate biene binge ase chinga cheito ndobwate biene binge ase kene gyoso ya to kora memo ase chinde mero cheito ndobwate biene osangia no ene bine bira ase chikoti binge negoro yemegondo yeito lakini ndage tema tenga ki the basis of all the truth that we have in life is the word of God. Ekene no boroso bwekene tumande gutwara sobugima nelingana de Nyasaye nelingana de Nyasaye noli alenge kurumo chakano Genesis yemeyemo na Yohana yemeyemo lingana noli alenge nolire na nolire atigare koba kende yonsi gego chanyuma yelingana nkegende lakini lingana de Nyasaye lilole nolire atigare koba asobugimo butomenyete no bugima bwo chigocha asilingana ligare Nyasaye na liranya ngo tworokereria enchera toramenye asoboronge righteous living the right teaching of God's word ori konya kabago tokonya komenya asobogima boroboronge injera kiura amenye obogima boronge asenka yao injera kiura amenye asoboronge asobokole byasara injera kiura na kiubana takomenya asenka yao asobokole byasara ase kerokere in your area of professionalism inakiora nyale kubwera asaria egendo gora kera gokonye it is the word of God dingana Nyasaye na lirira gokonye komenyo mugima bore oboronge korengana nenge tabu ky'abakorosai eye mwaka no somesano nemo isano nebere boikya umusali olikomi amalikola okwananga goetera aselingana de Nyasaye amalika ote musali wata nakabrenga tigato simekwe ime aselingana de Nyasaye nyuma katu asimekru ime yelingana de Nyasaye toaga achwe ime yelingana de Nyasaye na ende ko mono togale iwe ime aselingana lya Nyasaye amalika ma okwara so musali ogatano na gatatu inga eliyo titonyara ko batokungaineka na masomo no bomanyi bwa mwanya bantu. Let me tell you tianga tebiganga lingana lya Nyasaye ndibwati any association with world credentials ekiagera amasomo yenseye yabo konya inaki okonyara ko bakomenya sobugi mwobo na bakole bintu boronge lakini lingana lya Nyasaye oligo kwagacha so kwegena inaki ora wenera sobugi mwobo no bogima bobo chigocha igo lingana lya Nyasaye oligo konya kumanyanga tomenye kyaye wiko monyene neisabo tuka kwararire tokurara ye wiko monyene ekyaye linganeri na lilo boroso
bw'obogima obutomenyete amo nabarabwo n'obogima bw'obokigocha iga amasomo yese kana osoma igoro ya biology nabagosoma igoro y'obogima bw'amanya abantu nakibole gosa obogima bw'eminyama nakibole lakini ekara osoma igoro ng'ana Nyasaye oligo kwa oboroso bw'obogima bwawo bwakiasiri n'obogima butomenyete nabarabwo nabo igo n'obogima bw'okigocha kana osoma chemistry oba ukorokerera igoro ng'akiogocha bani chemicals kana osoma agriculture ng'akiobole myuko kigonyara kaba gokora benya osoma physics ebintu mbiro oragosomera ase obogima obo ing'akibiko nyara kaba gokora berokere energy and power lakini ekara osoma ling'ana lya Nyasaye lorigokoa obumanyi bw'ering'ana lya Nyasaye erinde kwa mugwerera Nyasaye ase obogima obo n'obogima bw'okigocha igo nga ling'ana lya Nyasaye is the basis of our righteous living with our Lord Jesus Christ. Ling'ana lya Nyasaye origokoa obosibole lorigokoa obosibole freedom obosibole oruwasi kinyangatale nabo risika ole ngoe kadi ono kwa hii ebyale karokene nga neurological cases okulagirirwa bwekindeerya okulagirirwa osanginga sotasomete naye okusanginga karokende sokulu ya kansa sagakwa kansa naye bwobatenga gokukole kansa but let me assure you from wherever you are listening me from I want to challenge you that once you believe in God's word, you will have the freedom in the name of Jesus Christ. Because now the word of God is not about philosophy. That you will manyiwamanya bantu. God you tirano moikomo chenu asogoto wonchoreria weime ase chingoro cheito. Nganeria Nyasaye we are, through the word of God, we are justified, we are sanctified, and we are given that grace of glorification. Ikomi kiandabaka ikomi na inye. Inganya sari watabanga ina kia senkoro muntu niga kwegena na asumunwa omuntu yoro kianga Kristo no motoria onyoro botoleka abatu enyoro musali komina kane yatabanga to kunyara ko bako botoleka ndore bari ngana Nyasaye na ingana Nyasaye to kuliwa onye murandi atala tumwa agokwana lingana eliga doranga tabinga ando siaso tekerete kurwa ndisi TV Nyasaye ontumire bambi abono ingote binga lingana Nyasaye yori koretu botoleka kwabene asubugima bwawo ori koreta obotoleka asubugima bwawo bari ngana Nyasaye ori gukurusya asubugima obotomenyete bwaka waida yakoira asubugima gete asumuru weke Greek dote banga ingana Nyasaye ori gukurusya asubugima zu yakoira asubugima gokolunga zoe zu n'obugima obwabo tambe obugima bukuragira nekabikine suguma lakini soe n'obugima bw'obo Nyasaye obugima bw'ekire n'omwikomo kyenu obugima bw'osemeria obugima bw'otoranwa ase omuntu olime. My dear friends, the word of God oligotokonya koiremeria imase lingana lya Nyasaye naye lingana lya Nyasaye oligotoa chinguru ligotoa walemu bwokurwana chisegi chiaboke moika abantu abange banjire kurwana the physical battles barwana chisegi na malemo baitana bomana onyore nginabiana na isabia nginabiana onyoro mukungo nyomira senka bomana na nginabiana wasela isabiana bangana na bana bamwe abasenkeria bataka kurwana chisegi bera na bakakoti asingejo yamalemo lakini ndaitengo tebinga the battle that you fight in the spiritual realm esegi yokurwana sense moya bokemoika teko wekane segi eyokurwana ase ense igatunya tokonya kwatokomenya anati yango tebi esegi yabokemoka teko wekane segi yakemobere rwane segi yobokemoika ase litari ya Yesu na aso kwege na lingana lya Nyasaye ase igo lingana lya Nyasaye oligo kobolemu kurwane segi yabokemoika onye gotake tobugase omulimo obo n'obugima bw'okigocha tigakurwana gotumeka
ebirwaniriro ensebo tumeka rwana ebirwaniriro ebigorego confirm erindo nyorobo bwi ase erieta lya Yesu Kristo lingane Nyasaye oligo to boroso bwo kwegena nekero lya kwa iro boroso goro yo kwegena kwamanya kurwachi sababu ni kitabu kya Petero entangani isatu ikomina isana wa yomre sana bra tabanga erindo nyale kwena ama chibu ya kila liswali kunyara kwa koboligwa igolingana ni Nyasaye oligo kobeka so boroso bwo kwegena. Why do you believe in the Lord Jesus Christ? Why were you created? Is there God? Lingana Nyasaye oligo ko boroso bwa maboli ayonsi ipi imeyelingana lya Nyasaye ndage tengo tebiga lingana lya Nyasaye oligo komento kwegena no nekero kwarusi lyo kosemeria sobogima no nyene kera bantu batabire tubwene tyo kole meremeria neria yense yiga ndage tengo tebiga lingana lya Nyasaye ekero kwabuli lwo semeria oligo ko semeria lingana lya Nyasaye ekero kwarwalire oligo ko kugweniwa lingana lya Nyasaye ekera abantu bakwangire oligo ko gwancherwa lingana lya Nyasaye oligo kinyekero kwagatane ko boyole inse yakwemokereria igoro. May the word of God motivate you this morning. May the word of God change your paradigm shift. Lingana lya Nyasaye lichenche obugima bwao lichenche ebirengero byao likogo semeria bireo tebakuru sitabu kya Yeremaya emerongo ebere na kiana omusali oyo 11 nga nimbwate emeroberi ya igoro y'obugima bwao bobokoa amatuka maya y'omwelio ndatebenga Nyasaye nabwate emeroberi ya kobwa eliabarogi babwata senka yao eliabarogi babwata soko kolemeremu eliabarogi babwate ekero kwanya ko komento nga muraka ndege tebatevinga chinguru cha Nyasaye no kuba kwa Nyasaye kolinga nabwate meroberi miya igoro y'obugima bwao mosemeri Nyasaye and you will never regret in life. Praise the name of the Lord. Mwanene Yesu Kristo akwe habancho bali montegerete Dalo tenga lingana Nyasaye oligo ko kugweniwa amanikate bisabu ya Isaya 53 mstari wa 5 that anga asuwa kwa Yesu sumusaraba twagweniriwe emambi yabono nyoro kugweniwa wile tanda sole nyoro kugweniwa bunye gitari ya sole emambi yabono nyoro kugweniwa kwa mubero yoiga ebiblia wote bakurasi kitabu ya Psalms 103 verse number 3 inga ereni igabo twabere biblia ito na endo tugwenia amarwaire aito onsi weni waselidalia Yesu weni waselidalia Yesu nyoro kugweniwa haijarisi kansa batebiro bwate kandi kukumi batebiro murere kibwako lire lakini yege ntonye genete ingelinga ama soma mwanya bantu no mwanya bantu batebire lekyorwanete lakini oyo kugwenia Yesu Kristo ngororanda alia azikitali china na tenweki obaligete nigo tukurwalia kolene Nyasaye ogwenia tenya sa kugwenia bona iga aserietalia Yesu. May God touch you and heal you in the name of Jesus Christ. Ina Nyasaye oligo toa o semeria kwankyo aserietalia Yesu nyoro semeria aserietalia Yesu Kristo elietalia Nyasaye nelingana lya Nyasaye ndilikobweka ni wamoro kene lyonsia sensei lingana Nyasaye nelingana lya Nyasaye ndiligotoranwa na bochenchi wane bilengere byamanya bantu igoliyetenenelete nelingana liyeteneneile ndilene chinguru shobo chenchi bitaligo chenjeka asobo ni mabwao. My dear friends, lingana lya Nyasaye igoligotoa oboroso bwembwa yokomenyera asobogimobo nobogimobo chigoja lingana Nyasaye oligotoa oboroso bwembwa to komenyera asobogimobo nobogimobo chigoja mata bantu bale bamenye tobogimba babwata chingwa chimbe no nengise changete nema byabona tatebatenga ki wanye botake tutu alembwengia toko yoro from any sort of life yoko yengoro kurwasilingana lya Nyasaye wanye botake tenka ya ekine buya wanye botake to mokungu no musaja musikana nyomba wanye botake te
nyasaye oligo kwa oboroso bwembwa eyerengia agekona ko batebinga asenka homongina no mugaka bamenyete embwa nigekaleto morembe embwe asenkeria no koleta obomo no koleta umugaka no mongina amo hase enkerito menyete umugaka no mongina embwa no twara masikani omongina twara masikani aye no mugaka twara masikani aye hase biasara embwa integrity in business character is integrity in the society character is courtesy in sports character is fairness in the workplace character is diligence amangana ya bami ntongo batebya emambi abono inga ande onsi asol hebe na so kolemberemo hebe no mugaka no mungina senyomba hebe na onsi pia somenyete muno mugaka osomongina hebe no mwana we sukuru ra se university on take at this particular time. I want to challenge you in the name of our Lord Jesus Christ. Ingaringana lenye sana na diligo kwa embwa hengiya umondo ya magateba iga ngae hekewa kiaona mokira kweli baga yego kinyu karanse na barbotia banene korene hege ntogyuka kira maintain your position in your promotion is character na kyo umondo ya matedenga amoro kereriyo hakworo kereriwa naenda iginwa naenda kore wemeremo amoro kereriyo igago chenchio monto embwa yaye chingendo chiaye no moelioye. So doctrine received, believed and practiced, it changes one's character, behavior and destiny. I want to challenge you in the name of Jesus Christ. Inga nyasai lionchore mbwa yao lingana nyasaye lionchore ncheroko genda lingana nyasaye lionchore mambia yao onya abantu olenga ekero kende igora akote manyeti yago tebiga tori gukwa bono ikega lingana nyasaye liareti loko oncholeria liareti loko bokiwa liareti loko semeria. May the word of God bring through transformation in your life in the name of Jesus Christ. It is through the word of God we find victory. It is through the word of God we find victory. Jesus chose kwarwaniriwe emechano yonsu mwaeteire inanirianya sae yoligo kowo bui asegeta ya Yesu Kristo nyoro mu yasenka yao nyoro mu yasabana bao nyoro mu yasokole byasara nyoro bibu obubui asandonsi pi ora bekora sebinebiga nonye kwaro dinge bintu bya tuomeire. May I encourage you this morning that is through the word of God that it gives you victory in the name of Jesus Christ. And the manyega obo wiwo to kema singani nyasaye tali ayoko bokole nemberemo Yesu na kole temere bagakora wono koiro bobui tara so bobu yobo asegeta ya Yesu Kristo ingana ya nyasaye na diluka ligoto kinia bindego te bakura sita bukafati Peter tutu una bane bimwerele mogani amabere elinde mukina asering anelio yonga a spiritual purpose that are born in Christ Jesus. For you to grow, you need the word of God. Inganya sai odikoleta gokina odikoleta maturity odikoleta development inganya sai ile togo kina senka yao inganya sai ile togo kina asobo kimabwao inganya sai ile togo kina asebia sara biao inganya sai na liluka likoleta chinguru na bora aende court okoli kichinguru na bora agende sabaganga okoli kichinguru na bokwera na sabarandi bandega abantu bakoa mate yebisio bande bakoa egetamba bande bakoa bagotebinga egetamba ekokolo kurusi usia yemeyemo ona kolia elinde kakoa chinguru akinda ketengo tebie. The source of power is not on the handkerchief. En soko ye chinguru tadi ase handkerchief chikorwa ya en soko ye chinguru tadi asabara gori
chikorwa yaya ensoko yechinguru tari asaba nyamete korwa yaya onye botagete chinguru chikorende nka yao onye botagete chinguru chikorende family yao. Rely on the word of God. Depend on the word of God. Mosemeli nyasai Yesu otokorandia no alenge. Yesu otokorandia no alelero. Yesu otokorandia no alabama tukonsi. What the word of God gives us power. The word of God gives us guidance. Dingananya sa oligotoa tuorokereria kurokoronga zokogenda gochia. Emena sobo kolemeremo dingananya sa digari korae. Unamalika kalukwana korwa segetabu ya Psalms 119 verse 105. Ingalingananya sa digari betaya ase amagorao. Dingananya nyasa likorae asama gorao. Dingananya nyasa likorae ase familiao. Dingananya nyasa likorae asobo gimabwao. The word of God is the source of guidance. Kanya sa likorae toko yone mechando my friend. Dingananya sa likorae no ruani wachisegi ni gogo chibua. Dingananya sa likorae igorigo kororoke origo kobeka sensemo otanyana ko kobuyeka. You will never regret in life. Accept the word of God to lead you. Accept the word of God to guide you. And you will never ever remain the same again. My dear friends, Deuteronomy 28. Verse number 1, verse 15. Katura iwere na kokole kuruwanja kwanya saa lilo goseseni okobonsi ingotobwatie ekerora iwere nyasaye utabarikiwa utainuliwa na Mungu atakutenda yaliyo mema no buna bubu ya wendi ngana nyasaye na kinango sabe mambi abono ande onsa sontegerete wanje ngana nyasaye edoliwa kwa chinguru ngana nyasaye ligo kwa oboroso obuya igoro yo kwegena kwao tenya sabo senie ekerora na choku ya elindo nyale kwa gogo seseniwa tima itinga kuwara yon tegerete kurwa ndisi TV ime bibonera te ko bole imechando kiyo bate yabo chandira so mwe ko wense kwangwa ninga nyasaye aro kwanye gotera seringana liare anonzi asore kune TV yao beko ko yoro nsabe omonaye omone na bakorere bikone na makumia aserietaria Yesu Kristo tiato sabe ayenya sae omochikare na kuba kiri na agotogira asengi jomo tegerali hoyo ntegerali ku Rwandisi TV etoke ime yagusiare osesiko yagusi na sabire nyasaye ekera tugurali ngana liao elibwate chinguru chopaleto obui chinguru chopaleto kogweniwa chinguru chopaleta oboroso oborobu ya imaso kwegena na sabire mechando omugako lyabwetera na sabire mechando omundo lyabwetera na sabire omuchando enkeria no mwana lyabwetera enyale ko bageko bugwase gitari ya Yesu kera bene bitina byemegondo kera bene bitina byogweita na sabire mambi yabono ngonde tanya ko agweita aserietari ya Yesu tigerietari ya Yesu libakwe twoye bwe bakonesike kera wakone bikone wagweni lyabo barwarete kwaseseni lyabo barengange boseseniwa na kwa mukirigi goromo yuri konyoro kuromoyo aserietari ya Yesu oikebiro binde tugwe chinkuma na makumia ayoberete gokora asabantu bao byamunekera kwa bakone bikone aserietari ya Yesu Kristo na sabire na kwegena Teva amina. Amen. May God bless you so much. Kera kwa tegeringana nyasaye na negeni lenga nkole tadira mauncho lya manene asobugi mabwao. Amen. Biamono sana Bishop asogotoletera lingana lyo gosemelia inga na utunto como semelia nyasaye wetera sale erebionsi nigo bikonyarekana. Kurende totarachi gokora naga ninko daike ya moiga oratono ne location ye kanisa yaonga yeberete warigania bashirike kanisa okwanira bantu babirega asengenje yetu mapiri yeiga kisha baadaye tumane gokora. Amina kanisa ya Keroka PG Church igiye gutoka kurwa posta Keroka post office otirimbokoso Roy Resort
otirimboka kaiga oikasa korwa Riverside